Yián óiye de Islamor foóila mosóit, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam dun nizor áte tamir goijjé de mosóit óiye de yián, yián Modina Córifor mazé, yián óilde Mosjide Kuba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Nasir Saudi Arab ottú. Aijja tuáñrare ziyarot goráiyum de ki buli hoilé Mosjide Kuba, Modina Córifor mazé Islamor foóila mosóit, ze mosóitore niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam dun nize sáat diyére tamir goijjé de mosóit óiye de yián, zeéñtte niki Mokkattú híjorot óiyére Modina foóñiccé goi foóila cúrot mosóitore tamir goijjé de yián. Aiyó cúru gorí history ódde yalla. Alhamdulillah, añí foóñiccí goi. Toi tuáñra de asé sairó dhákottú só zaga yiánoré, yián óiye de Modina Córifor mazé Mosjide Kuba hoó de yián, yián óiye de tarikor mazé siná za de Islamor foóila mosóit hoi. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallama yáni nizor áte sáhaba ókkol loi miliyóre ze mosóitore tamir goijjé, mosóit óiye de yián Modina Córifor mazé foóila mosóit. Toi yiánor mazé history tuáñrare yar age zibá video añí upload goijjí Jabal Suror, yáni Hijrote Modina cúru loiyére ze uggúa Gaar Suror mazé 3 din 3 rait Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam loi, Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu loiyére 3 din 3 rait gaar, yáni gañtibar bútor accíl, kuffar ókkol de asé kotol goríbolla hoi tuadde thaimor mazé, nauzubillah. Toi yar baade Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam loi Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu loi Modinar ikká rowana di, zeéñtte niki zaga yiánor mazé foóñiccé goi, Modinawalaye endilla cúndoijja gorí welcome goijjé. Modinar zedún musolman accíl úne hoiyé de ki, añárar cán uillé, añárar cán neillé, en hoiyére de asé tarif goijjé, kiyé gozol gar, kiyé ceer gar, endilla gorí de asé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamore de asé welcome goijjé Modinar musolman ókkole. Buzí faijjó niya? Toi hár októr mazé tuáñra de asé endilla zendilla niki háji ókkole dekón niya, boardor mazé sai saiyóre tarik ókkol leká asé de inore forer, endilla history zin asé, history tuáñrare hoi zai, history in de asé de zaga zaga lekíyore raikké, ze zara, ze tará ze zuban zane, e zubanor mazé foriyóre de asé háji ókkolore zanai der. Toi tuáñrare baáre baade mosjidor bútore yó deháiyum, mosjid yiánoré cúndor gorí saibá, farot dóile social mediar mazé ya WhatsApp group or mazé share goríba, ondilla zendilla niki añára Rohingya bái boinain de, au añár zuban buzó de zendilla manúic ókkol asé, itará de asé zaga yiánoré sai farot dóile tuáñra yó sóab faiba, añí yó sóab faiyum. Deikkó né hondilla háji ókkol mosjidor sairó dhákottú házar házar háji ókkol furaiya ziyarotolla buli fura duniyar musolman ókkol 24 gónta ki 24 gónta zaga yiánor mazé ziyarot goríbolla aiyé. Toi tuáñrare yó añí cúndor gorí zeddúr fari eddúr deháiyum. Tuáñra de asé farot dóile añálla dua goríba, zendilla niki hár októr mazé tuáñralla añí endilla Islami tariki video ókkol yáni upload gorí gorí tuáñra sai faro duniyar kuna kunattú añár zuban buzé de manúic zedún asé. Bismillahir Rahmanir Rahim. Toi añí mosjidor mazé góilli tuáñrare ekkán ekkán zaga de asé alok alok gorí deháiyum, cúndor gorí saibá. Yián de asé nosib ola maincé de asé zaga inore sai fare de, yiánolla buli cúndor gorí mozbut gorí saibá. Yián óiye de Mosjide Kuba, Modina Córifor mazé Islamor foóila mosjid. Te aiyó cúru gorí tuáñrare sairó kuna fakkara fakkara deháiyum, farot dóile, like goríba, aró só. Deikkó né báiyain, hondilla cúndoijja zaga. Zaga yiánot gólile, mosjid yiánot gólile ajib lage, subhanallah. Ajib lage, ajib lage. Dekír fánla, iín endilla endilla lage, minjit gom lage. Toi hár uggúa háji ókkol aiyóre mosjid yiánor mazé dui rakát nomás foriyóre ummote muslim zedún niki musolman ókkol asé, itarálla dua mage. Toi añí yó de asé dui rakát nomás fori, incáallah, tuáñra bekkúnolla dua magiyum. Allaye tuáñraró de asé zaga yiánoré ziyarot goríbolla Allaye toufik douk. Amin. Toi deikkó niya manúic góler, niyoler, góler, niyoler. Tuñí eçé dekíba de fura duniyar manúic zodi tuáñttú eçé háji ókkol saitó mone hoódde óile zaga inor mazé tuñí saibólla faiba, kiyólla hoilé 24 gónta ki 24 gónta endilla táke de. Modina Córifor mazé zedún niki mosóit ókkol asé, eçé hán mosóit asé, beggúnor vidiyo incálla añí tuáñralla upload goríyum, alok alok gorí, yáni larái horé óilde, hoçiyar larái hon bosór óilde, tarik ódde loiyóre tuáñrare incálla añí zanai diyum. Tuáñra endilla zodi Islami tariki vidiyo saitó mone hoódde óile channel subscribe goró, incálla hár tariki vidiyo tuáñra sóiyi sóiyi saibólla buli añár channel or mazé faiba. Iín añí gorídde kiyólla hoitó sailé, añár koum ókkole de asé, añár ziín niki Ruáingga koum ókkol asé, itará de asé, bout báiyain bóinain de no deké de táibo zaga iínoré, tuáñrare deháibolla buli arzu tamanna gorí Allar waste de asé añí vidiyo gún banaiyóre upload gorí de, endilla no buzíyo, ite de asé, faidalla tuler en no tháijjo. Kiyólla hoitó sailé, endilla añárar koumor bútor endilla Islami tarik ókkol, vidiyo ókkol de asé, añárar koumoré dehádde endilla nái. Añí báfiyoré de asé, tuáñralla buliyóre de asé, e vidiyo gín banaiyóre upload gorídde. Te ze zeddúr faro, eddúr ze honó báiyoré, bóinoré share goríba. Kiyólla hoilé, hár uggúa bái bóinain de zodi sai farodde óile, tuñíyo sóab faiba, añíyo sóab faiyum. Buzí faijjó niya? Toi añáre eçé faiba de tuáñra alatul Islami tariki vidiyo, yáni Islami history, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam hoçé gil, sahaba ókkol hoçé gil, baade hon zagat zai nomaz foijjé, mosóit honnán foóila, iín ziín sóiyi sóiyi history ókkol asé Islami tarikor mazé, endilla endilla vidiyo ókkol tuáñralla, yáni arzu tamanna goríyóre añí upload goríyum de, zendilla niki tuáñra sai faro. Toi yían Allah hoidde hár októt Allah dua goríba. Toi eddúra tuáñrare añí zeddúr dahái faijjí, eddúr dahái, yían óiye de ki buli hoilé Mosjide Kuba, Modina Córifor mazé. Toi yían Islamor foóila mosóit ziyán asé, mosóit óiye de yían. Toi tuáñra beggúne sai faijjó buli acá gorír, Allah dua goríba. Toi assalamu alaikum.